Engine ignite, I'm a rocket on wheels. Quantum chrome shift and the cosmos peels through the warp drive lanes where the timeline bends. I accelerate fate where the future ascends. Past kings in the rear view, pharaohs in the sand. Neon chrome glowing when I grip the hand. Out the throttle so tight like I'm holding the sky. Every second that I ride is a tear in time. Riding through the ages on my steel machine. Burning down the highways of a timeless train. Speeding to the mall, leaving past behind. I'm a traveler forever on the wheels of time. Riding through the ages on my steel machine. Burning down the highways of a timeless train. Speeding through the mall, leaving past behind. I'm a traveler forever on the wheels of time. Battling veins pump fire through the gears. Over centuries I'm shifting with no fears. Medieval castles flash by in the haze. Then I'm hitting neon Tokyo and gamma rays. Chain sparks fly like the clock unwinds. I'm a rider in the rift with a fate redesign. No map, no laws, and it's chrono grind. Every beat of my heart is a gear in time. One ride, one life, in the skies unfold. Stories of the ages on the highways told. Future in my mirrors, past beneath my tires. Infinite horizons, fueled by fire. Riding through the edges on my steel machine. Burning down the highways of a timeless train. Speeding through the mall, leaving past behind. I'm a traveler forever on the wheels of time. Riding through the edges on my steel machine. Burning down the highways of a timeless train. Speeding through the mall, leaving past behind. I'm a traveler forever on the wheels of time. Riding through the edges on my steel machine. Burning down the highways of a timeless train. Speeding through the mall, leaving past behind. I'm a traveler forever on the wheels of time. Riding through the ages on my steel machine. Burning down the highways of a timeless train. Speeding through the mall, leaving past behind. I'm a traveler forever on the wheels of time. Sfreccio veloce, non mi puoi fermare. Sulla mia moto attraverso il mare. Dal mito antico fino a New York City. Tempo e spazio non hanno confini. Sfreccio veloce, non mi puoi fermare. Sulla mia moto attraverso il mare. Dal mito antico fino a New York City. Tempo e spazio non hanno confini. Parto da Atene con gli dei sull'Olimpo. Poseidone alza l'onda, ma io non mi affondo. Il marmo dei templi riflette i miei fari. Apollo mi guida tra soli millenari. Oh, d'un tratto mi sveglio nell'impero romano. Gladiatori nell'arena alzano la mano. Sul Colosseo lascio segno dei pneumatici. La storia si piega ai miei viaggi dinamici. Sfreccio veloce, non mi puoi fermare. Sulla mia moto attraverso il mare. Dal mito antico fino a New York City. Tempo e spazio non hanno confini. Sfreccio veloce, non mi puoi fermare. Sulla mia moto attraverso il mare. Dal mito antico fino a New York City. Tempo e spazio non hanno confini. Arrivo a Parigi tra luci e rivoluzioni. La Bastiglia cade, sento mille emozioni. Poi Londra mi chiama col Big Bang che suona. Sotto la pioggia la mia moto ragiona. New York di notte, skyline infuocato. Times Square mi guarda, futuro programmato. Tra i graffiti di Brooklyn e i sogni di Harlem. Il ritmo del rap mi scorre nel sangue. Sfreccio veloce, non mi puoi fermare. Sulla mia moto attraverso il mare. Dal mito antico fino a New York City. Tempo e spazio non hanno confini. Sfreccio veloce, non mi puoi fermare. Sulla mia moto attraverso
samurai nelle strade, spiriti antichi che danzano in parate, tra draghi cinesi e deserti d'Oriente. La moto è la chiave di un viaggio potente. Il mondo è leggenda, la storia è un motore. Correndo nel tempo riscrivo il valore. Tra passato e futuro la strada è infinita. Sull'asfalto eterno la corsa è la vita. Throttle twist, chrome flash, engine in attack mode, ripping through the timeline, I'm breaking every back road, past in the mirror, but the future on the dash, every gear I'm shifting feels like seconds that I smash, speed is the language, asphalt is the scripture, every revolution paints a panoramic picture, riding through dimensions, coasting like a phantom, two wheels of freedom, destiny I'm handling, two wheels to the future. Heavy when the ties kiss the street. Yesterday collides with tomorrow when we meet. History and echoes, prophecy and sparks. I ignite the centuries when the engine barks. Fuel in my veins and the cosmos in my grip. Past kings riding shadows while the timeline slip.